Insung Maicham, October tarik 29. A thupi: A bawl thei tawp a bawl ahi. Changte: Marka bung 14, chang 8 leh chang 9. Ama hin a thei tawp a sua ahi. Ka taksa hi vui dingin thau ei la nu khol ahi hilam, ti tak zet in ka hil la hiu. Khawvel pumpi chanchinpha kigen taphot ah, zia thilpha hile ama hiatzingna dingin genkhawm pek in au, a tia. Bethany khua Simon in ah Jesu'n jan ah um lai in, numei pakhat chu alabaster bûk ah spikenard thau gimtui chawi in a hung lût a, a bûk chu a tat kêk a, Jesu luchang ah chun a hung sungtha ta. A kiang ah um khenkhatte chu a lungawi pua a, Zia gual ah sathau man tam tak hi sukthanghui mai lo in, migentheite panpina ding ah mat zawk ding hilo a hem? a tiu a. Jesu chun vang a panpi a, sukbuai a phal himhim puai. Migentheite chu a kiang ua um zing ahiu thu leh a nop hun hun sian ua leh a panpi thei uh ahi thu a hil ahi. Ama chu kumkhua a kiang ua um ding ahi pua. Numei chun a chung ah a bawl thei tawp a bawl chu a ngailu zaw ahi. Khawvel zosia ah chanchinpha a kigenna taphot ah, zia numei thilbawl hi ama hiatzingna dingin gen zel hi'n a, a ti ahi. Jesu'n a gen gual tak in tuni tiang in zia numei thilbawl hi i gen zel uh ahi. Numeinu'n a bawl thei tawp Jesu â ding a bawl kha Jesu khan a ngai thupi tak zet ahi. Eimau ngei inle i bawl thei zosia i bawl thei, mi bawl thei zosia i bawl thei pua a, Jesu â ding ah i thei tawp ah i bawl uh hin Jesu a kipâk tawk ma ma ahi. Gingtute lak ah eima bawl thei tawk le bawl pei lo ah thada tak ah Lal nasêmtu mu ding a um kit a, i chanvo leh i mawpuaknau chu bang hi ziang le le i bawl thei tawp ah i bawl dik lo chun, Lal Jesu pom tâk nasepna nei zo puai tiu. I la chau deu tâk inle tuni ah kipat hin Lal Jesu â ding ah i bawl thei tawp bawl dingin pan i lâk thak kit ding uh ahi.